ya, aku gak upload video. Nah, hari ini aku mau nge-review makanan instan khas Tasikmalaya yang sempat viral loh di TikTok. Nah, ini produknya ada seblak dan bakso aci sajodo. Ini seblaknya, ini bakso aci. Kita review satu-satu. Isinya apa ya? Ayo kita buka. Pertama kita buka bakso aci. Ada isinya ya. Ada virus, ada bumbunya, ini ada cabenya, cabai kering, ada cilok, terus ya ada ini, lagi ada ini apa namanya, lidah kalau salah ya, tutup lidah. Jadi segini lanjut yang kedua, kita review seblaknya ya. Ini kita ke belakang dulu. Ini juga tata caranya udah ada ya di belakangnya. Cara penyajiannya udah ada. Bumbunya wangi, ada bumbu, cabai sama ini. Terus apelnya, itu bumbu basah, ada cilok juga. Terakhir macam-macam kerupuk sama ada mie dan juga ada apa ini namanya namanya kayak somai kering. Ada mie, ada berbagai macam kerupuk. Itu guys, isiannya segini ya guys, banyak, kenyanglah pasti kenyang. Rasanya gimana ya? Langsung alasan, nanti kita coba ya, kita coba masak dua-duanya nanti di next video. Oke, makasih sudah menonton video saya.